Nisam bila tu jer sam imala vrlo važna posla u rodilištu i zato ću je sada ponovo poslušati s velikim guštom. Ona će dopjevati, a plesat će uz našu Marijetu, plesni klub Centar plesa. Pozdravite Marijetu! Kad ti preko toga neću prijeći, njenu si torbu jučer nosio, je li te sram? Zadaće moje ti si uvijek htio, pričao svima, nikad nisi htio, da sendviče moje sve si pojeo, je li te sram? Ivo, ma bit će tebi krivo, što se pravim važna i tebe ti preko toga neću prijeći, njenu si torbu jučer nosio, je li te sram? Zadaće moje ti si uvijek htio, pričao svima, nikad nisi htio, da sendviče moje sve si pojeo, je li te sram?